que sacaba doña, ¿cómo llamaba la mujer de? ¿La mujer de quién? La mujer de ahí, allá en la serranía, esta vieja, de Pedro Malo. ¿De ¿No? Pablo Vargas? Ese. ¿Sí? Sacaba unos pollos ya bastos así. Uy, pero o sea, unos pollos muy buenos. Sí, así, Sí. de gallina incubadora. De gallina incubadora con un gallo que tenía ella también buenísimo. Pero bueno, ya.